Inilah tampilannya Gans Vixen modif R25 dengan cakram pakai leather it ukuran 320 mili PNP ya. Ban pakai ukuran 120. Spakbor pakai model R1M. Kaki-kaki depan pakai R15 original. Knalpot saya pakai knalpot yang biasa, knalpot cow. Shape down, underbone udah pakai Nui ya. Cover ini sudah saya ganti pakai model R25 biar agak kelihatan kayak R25, cuman cover ya kan ya. Ini frame slider buat jaga-jaga biar kalau jatuh nggak lecet. Tekan dari belakang kan ya. Ban pakai Dunlop ukuran 180 ya, 180. Kita dari belakang seperti ini. Oke, kita lihat jok belakang udah terpisah, ada emblem Vixennya ya. Ini segitiga udah saya karbon, pakai karbon biasa ya kan ya. Stangnya udah saya ganti, spion pakai ori R15, speedonya saya pakai punya X-Saber ya. Dudukannya custom. Ini ya guys, tampilan dari depan. Dashboardnya lumayan acak-acakan ya. Kita lihat dari sisi begini ya kan ya, tampilannya seperti ini. Tampak dari depan ya. Ini tampak dari depan, lumayan lah, lumayan sangar. Ini wingletnya pakai yang karbon juga, bukan R25. Topinya saya pakai topi R15. Ini juga pak punya R15, biar agak beda sedikit. Ini kan tampilan. Ini ada yang sempat minta cek suaranya, ini saya coba ya. Ini suaranya seperti ini kan. Knalpot cow saya beli dari Bukalapak seharga 500.000 udah plus